Hola, ¿cómo están? Bienvenidos. Bueno, vamos a hacer un truco de girármelo en la nariz, el fidget spinner. Y bueno, así giramos, se me hace. Y bueno, comencemos. Bueno, vamos a hacer el primer intento. Me saco mis anteojos y lo hago girar y me sale, ¿ven? Y bueno, ese ha sido el truco de hoy. Bueno, y bye, chao.